na mangalap pasupasu pardongansaripeon ianakkonnami rap dohot parumaennami sian bagas joro ni Tuhanta i. Alani naeng pungkaonnami ma nian manortor mambuat tua ni gondangnami. Andorang so hupinta hami, alualuhon damang ma jo tu Amanta Pardenggan Basa i asa anggiat dipatiur saluhutna ulaon on sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Baen damang. Mauliate ma di ho amang pandenami. Nga dialuhon ho tu Amanta Pardenggan Basa i. Alualuhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada dohot situan na torop. Atik boha pe jolo hu dohot na hurang hami mangulahon asa marsibolusan di angka na humurang. Alualuhon damang. Mauliate ma amang pandenami. Di partingkian on asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Naeng manortor ma hami, baen damang jolo di hami gondang mulamula, laos padomu tu gondang somba. Mauliate ma amang. Nunga dibaen ho di hami gondang mulamula rap dohot gondang somba i. Saonari pe di naung mangalap pasupasu pardongansaripeon anak dohot parumaennami, anggiat tung dipasupasu Tuhan gabe ripe na gok las ni roha i. Di partingkian on pe naeng mangaliat ma hami, asa sude di hami pinompar ni ompunami na marboru hami dohot na marbere, liat panggabean, liat parhorasan, baen damang jolo di hami ma gondang liatliat i. Ihuthon, ihuthon. Mauliate ma amang pandenami. Nga dibaen ho di hami gondang liat-liat i, anggiat ma liat panggabean, liat pasupasu ni Tuhan di hami saluhutna na marhahamaranggi, laos songon i dohot di borunami, berenami. Di partingkian on pe amang pandenami, alai dos rohanta ate, manang na songon dia angka na somalna di hita, ba patuduhononta do nata balgana dohot metmetna di na marmeme ianakkonta hita. Ate, disi ma tapangido sonari kan. Alai dohot on, pajolo hamu ma jo saotik antong, pengantin. Iya. Hamu ma annon parjolo, laos jongjong ma hamuna di samping on. Nunga? Iya. Na marmeme nama hita sonari. Alai holan on ate, lumobi di hamu amangborunami, dohot angka laenami, ibotonami, namborunami. Dung sae hami annon angka hulahulamuna, hupasahat hami pe tong ma annon partingkian, amangboru da. Amang pandenami. Asa borhat hami marmeme ianakkonnami, pengantin baru, baen damang ma jolo gondang marmeme. Jadi songon i ma ate. Di hita na marhahamaranggi, di dalan roha, ala nunga singkop di na marmeme sian hita tu ianakkonta di partingkian on, ala dison do angka amangborunta dohot angka namborunta, laenta, ibotonta. Ba, asa tapasahat ma jo tu nasida ate. Jadi songon i ma di hamuna amangboru, namborunami, angka laenami, ibotonami. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Jadi santabi ma loloan na nihormatan, loloan na marsangap di bagasan tingki on. Di na ro gokhonmuna tu hami, tu hami pamoruonmuna di bagasan tingki on. I ma di pesta ni paramandian i di tingki on. Tung mansai las situtu rohanta, marriaria hita saluhutna. Jadi sidohononku tu hamuna, hamu hulahulanami, bapaknami, ompungnami saluhutna. Sesuai gokhon joujoumuna, songon didokkon na matua dohononku, ndang na pola di ganjangna. Tung na songon dia pe annon haroronami maradophon hamu hulahulanami. Las ma rohamuna, unang ma istilahna sibahenonnami bereng hamu. Sandok di haroronami ma bereng hamu, tarlumobi tu inang baongku, tu nantulang dohot tu tulang, tu keluarganta saluhutna. Ba songon i ma. Hita mangido gondang. Hita mangido gondang. Jadi songon i ma manambai hata ni ampara niba dison. Dison hami nuaeng angka gellengmuna rimpa, tarlumobi ma angka beremuna, saluhutna ma hami tahe dohot ibeberemuna. Jadi molo hami angka rajanami, raja ni hulahula, tung pe manang na songon dia na on di haroronami maniuk-niuk hamu angka raja ni hulahulanami, las ma rohamuna. Molo hami angka pogos dope angka gellengmuna on, pasupasu hamu hami asa boi bagak bahenonnami nian tu hamu angka hulahulanami. Songon dok ni natuatua, ndang suda inna pudun, ia so sangkot palia. Ndang suda adat ni hami angka raja ni hulahula. Tung pe annon pambahenannami na so sadia, molo hami ro do hami angka rajanami maniuk-niuk hamuna raja ni hulahulanami. Ba songon i ma jo sian hami nuaeng pargellengonmuna, mauliate ma rajanami. Jadi amang na marronami, baen damang ma gondangna na hombar tusi, saborat hami maniuk-niuk angka hulahulanami on. Maropus-opus do lape dihumbangi tonggi tabo, nangali ari di disi anggo alo ni maropus-opus do. Tung angur do na tung usus do, rupana pe tung na uli do. Ai bolu hopi do na paturehon i mansai tabo. Tung angur jala tung usus do, rupana pe ai tung na uli do. Tung angur jala tung usus do, rupana pe ai tung na uli do. Olo li do li, olo poso na jogi, dompak hubangi. Lama damang na tusi, tusi borong-borong, molo dang hosi ho. Tu boru hopi i tibu barong. Laho ma damang, da laho ma damang, tu luat ni paropus-opus do. Laho ma damang, da laho ma damang, tu luat ni paropus-opus do. Arios. Ehe. He, senyum cover syuting. Paropus-opus do lape dihumbangi tonggi tabo. Nangali ari di disi anggo alo ni paropus-opus do. Nangali ari di disi anggo alo ni paropus-opus do. Ai boru hopi do na paturehon i mansai malo. Tung angur do na tung usus do, rupana pe ai tung na uli do. Tung angur jala tung usus do, rupana pe ai tung na uli do. Ora. Ora. Bah, nga amangboru. Hita pinompar ni ompunta sisada hasuhuton do hita. Na jinalo ni suhutta i naung rap manjalo do hita disi saluhutna. Di na ro angka amangborunta dohot angka namborunta, ibotonta, laenta manopot hita. Sian nasa las ni rohana dipasahat tu suhutta. Alani i angka amangboru, namboru, mauliate ma di hamuna di angka pambahenanmuna na uli. Anggiat ma tu ari na naeng ro Martambatamba di hamuna angka pasupasu ni Tuhan. Boi di angka ulaon ni hami angka hulahulam sogot haduan, umbalga sian i boi baenonmu gok las ni rohanami. Songon i ma didok rohanami manghamauliatehon angka amangboru ate. Jadi sonari amangboru, boha, dos rohanta. Ba jam 1 lewat. Jadi tung pe so ro hami ra madabedabe i ate. Gok ma las ni rohamu amangboru, angka namboru, ito, lae ate. Jadi songon i ma amang pandenami. Ala naung singkop tortor di hami di bona suhut dohot di angka borunami, berenami. Hata ni natuatua mandok, tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang di hami sitiotio laos padomu dohot hasahatan. Rap mandok. Horas. Horas. Ia. Jadi songon i ma, tapadenggan ma parjongjongta asa boi tajou hulahulanta. Jadi hamu angka boru hian, asa pintor bersedia hamu manomunomu. Di hamu angka borunami. Di hamuna hulahulanami, hulahula ni ambangan, marga Lumban Gaol, dohot rombongan saluhutna. Nga mangarade hami dison amang. Hamu pe sian i asa mangarade ma, asa hujou hami hamu. Laos songon i ma, dung masuk annon hulahula Lumban Gaol dohot rombongan saluhutna. Di pamoruonta, asa tabaen persiapan atur barisan sian i. Suang songon i, Lumban Gaol na adong, Toga Marbun Naipospos na adong di luat on. Asa rap hita angka amang. Suang songon i nang hulahulanami, hulahulanami, tulangnami Purba. Purba, bona tulangnami Simanullang, bona ni arinami Simanullang. Ala nunga rade hami manjangkon di haroro ni hulahulanami. Baen damang jolo panomunomuonna i. Saluhutna ma hamu hulahulanami na pondohon hami. Mauliate di Tuhanta pardenggan basa i, di partingkian on hipas hami dapotmuna, hamu pe tongtong di bagasan hahipason mandapothon hami. Angka tulang na basa, nantulang na lagu. Molo tung pe di tonga ni wisma on haroroanmuna hujangkon hami, doshon naung di tonga ni jabunami ma i angka tulang dohot nantulang, las ma rohamuna, songon i ma pandohannami tu hamuna saluhutna hulahulanami dohot rombongan. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Amangboru na basa, ulakhononku do mandokkon, udutanku do hatami. Mauliate ma dohononnami, hami marga Lumban Gaol, ala hipas do hamu hudapot hami, hipas hami angka hulahulamuna ro sian luatnami. Ima tutu tulang. Di tingki on amangboru, lean ma jo pala partingkian di hami asa padalan hami jo parbipir hombar tu paradatanta i. Gabe rajanami, gabe. Baen. Parbue pir ma on di boru ni Lumban Gaol na hudapot hami di huta on. Boru Lumban Gaol. Borunami na di huta on. Boru Lumban Gaol na di huta on. Boru Lumban Gaol. Ma rajanami, di partingkian on, di hamu borunami, asa pintor pahembang hamu jo tikar asa boi hundul sude hulahulanta dohot denggan. Asa boi hundul hulahulanta di hamu boru.